Что радовало величане уже бая солта гвелла нога. Идут самая основная причина – выезд на полосу встречного движения, превышение скорости. Это один выезжает, реанимация машин, выезжает, убанду, унесло из трехки нога. Обязательно отбойники валишь мостом мягкие. Обгон, я цемекча, сплошной хэч, я видимость тикятига, я интенсивность ёптютига. Я поворот тютига, тундер акшму, сплошной сиз. Тези души, нан беларусчо, дудиал души нан беларусчо, нан беларус, нан хая сига тмсбеш, хая баласбеш, хая ноудусбеш. О сана осодована, водована, шаквала. Сом та мичкач, нускал, амака чар могшмеш, боксан, бок хинсбок. Ханаше баловеше ултевове шватицу машина. Сонта люи, кура люи. Шада лиятан бина эцметта. Именно эца بيحكي وش إتى حير الوجه سو شيء ثاني بيحكي وش شيء نوع حواش مش عم شو ودي تلتون باسجيرش بوي لا رجل مشيله وبيحكي سو توصيته هو بيعطش ناس على أشخاص طبعا بيعرف ندور يسين بين مليش هذا شكله ندور ده ما شو وليه يعزول مشتغل نحسب ازاي نحسب ليه ليه بو إيحاء ليه يعني مش ليه مش تعال شو ده إذا ما له بيكون أجدين أن شادريك ديك مسألة قطع وهريشين المسألة يشوف خارج تدم بهم ذا ديز هو شو هقارجين هقار قطع هالشيء خلال شيء وهذا دع يسلول ده سيء سيول يجيش خاد يزوق خان مولي خذ مسألة ديوغنا ديري سوشي